Di'ak, maluk haree-na'in sira kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Iha kapitál Dili, ohin eventu nasionál ida ne'ebé mak hola parte husi Festa Demokrasia Eleisaun Parlamentár 2023. I atu atualiza de'it situasaun iha Tasi Tolu Dili, grau Celsius klima nian to'o 30, rai manas tebes. I relasiona ho atividade ida-ne'e, hanesan reportajen lubuk ida ohin Timor Post aprezenta ona, ita hatene katak atividade ne'e la sees husi observadór. I tanba ne'e mak iha ita-nia sorin, iha observadór husi órgaun sosiedade sivíl, RENETIL ninian, ita sei bá rona hamutuk saida maka RENETIL sei halo iha loron ida ohin. Loron di'ak. Loron di'ak mós ba haree-na'in no rona-na'in sira. Relasiona ho atividade ohin, saida maka RENETIL halo iha atividade ba loron ohin nian, mais ou menus? Infelizmente, tuir papél ne'ebé RENETIL hetan kredensiál husi STAE para fó espasu ida mai RENETIL bele sai halo parte iha observadór nasionál. Tanba ne'e RENETIL hala'o nia knaar, papél, iha observasaun. Komesa kedas iha dia kampaña hahú, abertura kampaña iha territóriu Timor laran tomak. I iha Tasi Tolu, ba partidu boot sira halo enserramentu kampaña iha Tasi Tolu. Ita komesa observa iha dia 12, iha KHUNTO nian, i mai to'o ohin loron agora partidu Fretilin nian. I hanesan papél hanesan observadór, ita observa kampaña, kabe ba regulamentu hotu-hotu ne'ebé CNE fó sai. Iha irregularidade ruma ka lae, buat ne'ebé ita observa tuir lei ne'ebé fó sai husi CNE. Karik ita bele hatene, lei saida-saida de'it maka observadór sira presiza halo atensaun? Jeralmente, hanesan lei sira ne'ebé jeralmente CNE fó sai, karik mobilizasaun kona-ba minoridade sira mai iha partisipa iha kampaña, hanesan konflitu ruma, ou iha lori kareta Estadu ou transporte Estadu ruma mai iha kampaña. Oinsá liña koordenasaun komunikasaun observadór ho STAE no mós partidu sira? Sin, infelizmente, ita sai pakote ida. Observadór, tanba ita hetan kredensiál husi STAE, nune'e mós liga ba CNE, ho partidu sira hotu ita halo komunikasaun ho lideransa partidu sira, kona-ba lala'ok observasaun rasik. I kona-ba loron ohin, ita foka kona-ba loron ohin, oinsá antisipasaun RENETIL nian ba atividade ida-ne'e to'o remata. Mais ou menus, saida mak ita-boot, mais ou menus, iha previzaun oinsá atividade loraik ida-ne'e? Sin, ita-nia haree hanesan baibain, normalmente RENETIL ita nafatin observa kampaña ohin Fretilin nian hanesan mós kampaña sira liu ba, partidu liu ona hanesan PVT, KHUNTO, mak liu ona. I ohin mós ita kontinua observa ba kampaña enserramentu iha nivel nasionál ba partidu Fretilin nian, hanesan baibain, ita tau matan ba kampaña ne'e, nia lala'ok tomak, oinsá mak la'o ho susesu. Ita-nia mensajen ikus, esperansa ba atividade ohin nian? Ha'u-nia mensajen, nia esperansa mak ne'e, ita-nia esperansa, partidu la'o ho di'ak, kampaña la'o ho di'ak, komesa inísiu to'o finál, i ita espera husi lideransa partidu bele fó mensajen ruma ba militante, fó simpatizante hotu-hotu katak para kampaña ne'e la'o ho susesu to'o oras. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ita hanesan foin daudauk ita rona ona parte sosiedade sivíl ne'ebé hola parte hanesan observadór, tanba hetan kredensiál husi órgaun eleitorál, STAE no mós CNE. I ita hotu hein katak atividade ohin la'o ho susesu, i susesu ba ita hotu. Obrigadu barak.